Vinaka vakalevu ni dau sauma na masu. Vinaka vakalevu na gagadre Turaga. Veivakarautaki na dela ni tepeli na Kalou. Haleluya. Haleluya. Veimaroroi na luvei keimami ena gaunisala, veivanua na Kalou era lako dui lako kina Turaga. Sa ka levu na vakavinavinaka. E cecere, e dokai. Me vakavinavinakataki na yacamuni na neimami Kalou. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Haleluya. Mai ravi tiko ga vei Jisu. Noda sere ni vakavinavinaka. Haleluya. Ni o gole mai, laveta na ligamu. Mai vakavinavinakataka na Kalou. Nona veimaroroi, haleluya. Nona veisotavi na loma ni macawa oqo. Vula vou eda lako curuma, rogoca oqo. O na qai sarava tiko ga na cava na Kalou oqo. Haleluya, haleluya. Oh, thank you, Jesus. Haleluya. Io. Hallelujah. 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 Oh, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Hallelujah. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Au donuya tu. Dau voqa na domo i Jisu. Ni dau dra ki cake. dua nomu vosa ni vakavinavinaka na mataka vinaka ni siga edaidai. Haleluya, haleluya, haleluya. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Na nomuni loloma, Turaga na Kalou, e rawa ni keimami tiko kina ena mataka vinaka ni siga. Na nomuni loloma, Turaga na Kalou, e vakavoui na veimataka kece ga. Na nomuni loloma, Turaga, e sega ni vakamacalataki rawa, Turaga. Na kena levu, na kena titobu, na kena rabailevu. Na nomuni loloma, Turaga, e rauti keimami vakavinaka. Na nomuni loloma e soli wale vei keimami, Turaga. Rawa kina vei keimami na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega tale ni dua, Turaga na Kalou, keimami vakararavi kina. Keimami lako mai, Turaga na Kalou, me keimami mai vakararavi vei kemuni. Keimami nuitaki kemuni, Turaga, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Mo ni laveti, mo ni rokovi na Kalou levu. Kalou kaukauwa, na Kalou ko ni se sega vakadua ni veisau. Sega vei kemuni na iyaloyalo ni veivukiyaki se veigoleyaki. Na Kalou ko ni sa tudei tawamudu na Kalou ena mataka vinaka ni, sega na nomuni tekitekivu, sega na nomuni cavacava. Vinaka vakalevu, Turaga, o kemuni na Alifa na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. O na Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami rawa ni cabe mai na nomuni vale me keimami mai vakavinavinaka vei kemuni ena loma ni macawa keimami lako sivita. Duidui na veika keimami lako curuma, Turaga, keimami rai tiko ga vei kemuni. Sega vakadua, Turaga na Kalou, ni dua na gauna ko ni laivi keimami. Me keimami tu vakaluveni yali na Kalou, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni yalololoma. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni yalovinaka. O, haleluya. Me keimami qai lako tale vei cei? Ni sa tu ga vei kemuni na bula, Turaga, na mataka vinaka ni siga. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka vinaka ni siga edaidai. Mataka talei, mataka totoka, Turaga. Haleluya, ni keimami cabe mai na nomuni vale. Ni keimami kila, Turaga, keimami tamata malumalumu. Keimami tamata bula druka. E vakaiyalayala ga na veika keimami rawata. Ia keimami lako mai vei kemuni, Turaga na Kalou. Kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e yalani vei kemuni. Na Kalou, o ni raica, o ni kila, o ni rogoca, Turaga na Kalou, na veidrodro ni wainimata, Turaga. Mataka vinaka ni siga edaidai keimami sa vakavinavinaka vei kemuni, Turaga. Vinaka levu na mataka vinaka ni siga edaidai. Na soqoni vinaka oqo e sega tale ni dua, Turaga, ena laveti kina. O i kemuni duadua ga na Kalou. Na sere keimami laga, vinaka vakalevu, Turaga. Nomuni vosa keimami na rogoca, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami cabora kina vei kemuni, Turaga na Kalou, na neimami vanua o Viti kei na kena veiliutaki. Turaga na Peresitedi, Turaga na Prime Minister na Kalou, na yasana e 14 na Kalou. Keimami nanuma vei kemuni, Turaga, na veika keimami lako curuma, na veika keimami donumaka tiko, Turaga. Keimami sa masulaka, tataunaka vei kemuni na bula ga ni vakararavi vei kemuni, Turaga. Na bula ni nuitaki kemuni, Turaga, na mataka vinaka. Baleta kevaka ko ni na yali, keimami na sega ni rawata e dua na ka na mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, keimami sa rai tiko ga vei kemuni. O kemuni o ni na tekivuna, o ni na sauma, Turaga na Kalou, na neimami bula ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na veiliutaki, na loma ni matanitu, vei ira na neimami turaga bale, marama bale, solia vei ira na vuku, na yalomatua, na vakatulewa vinaka na Kalou. Na ilakolako ena gauna e muri sara oqo, Turaga Jisu. Ni vukei ira tiko, Turaga, vakauasivi na bula ni rerevaki kemuni. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na neimami soqosoqo lotu vaKarisito ena siga edaidai, na vanua era tu kina o ira na nomuni tamata. Ni qai veisotavi, Turaga, ni veivakaukauwataki, Turaga na Kalou. Solia vei ira na doudou me vunautaki vakadodonu na kena kaukauwa, na kena mana, Turaga, na nomuni vosa. Me tarai na yalo, me ra veivutuni, me ra lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veika e yacova tu na neimami vanua, na wai ni veivakamatenitaki, vei ira na neimami tabagone, keimami dau nanuma vei kemuni. Ni qai takoso, Turaga, ena mataka vinaka ni siga edaidai. E nomuni na yalo kece ga, yalo ni gone, yalo ni qase, Turaga na Kalou. O kemuni na iwali ni neimami leqa, sega tale ni dua, Turaga na Kalou, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, Mataka vinaka ni siga nikua, e rawavu tu na nomuni tamata, o ira na luvemuni Turaga. Duidui na icolacola keimami kauta mai. Keimami sega ni veikilaitaka Turaga. Keimami na sega ni walia ena neimami kaukauwa vakatamata. Turaga, ni qai takoso vua na turaga oya, na marama oya na Kalou. Vua na isolisoli oya, na gone yalewa oya, turaga oya, Turaga na Kalou. Koya vaqara cakacaka na Kalou, ni dolava na katuba Turaga. Koya vakatataro na Kalou, ni vakacegui ira ena mataka vinaka. Koya tauvimate Turaga, keimami kaciva na yaca. Na yaca i Jisu, na yaca mana, na yaca kaukauwa, se sega vakadua ni veisau. Dau veivakurabuitaki, dau cakacaka mana na Kalou. Na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina Turaga. Vei koya e davo tiko i vale, valenibula. Nanuma sa sega ni rawa Turaga na Kalou. Vanua sa yacava kina o ira na vuniwai na Kalou. Kemuni o ni qai dau vakatakilai kemuni vei ira ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Vakarau na soli, Turaga na qai vakalougatataka Turaga na liga vakayadudua. E dodo na yakavi vinaka ni siga edaidai. Macawa vou sa tu vei keimami na mataka vinaka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou ni sa lesu oti mai na neimami veimataka kece ga. Ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi. Vakarau keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami sega ni dau guilecava na nona bula na nomuni tamata. Neimami qase levu Turaga. Talatala qase. Valenilotu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Talatala Mosese Cakau, na nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na ilumu. Vinaka vakalevu na raivotu. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vanua ena vakalakova Turaga na loma ni vula oqo. Keimami sa tataunaki koya vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga. Ni veisotavi. Ni veivakarautaki Turaga na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vakauasivi na nomuni vosa keimami na rogoca. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni na vosa vakadodonu vei keimami. Vinaka vakalevu na nodra bula Turaga me kakua ni dua na male nomuni vosa me bureitaki vei keimami Turaga. Me keimami lako ena siga levu vinaka ni siga edaidai me keimami vakaivotavota kina. Soli vei keimami na vakacegu me keimami lako tu ena vakacegu ni ko ni sa veisotavi ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na rogo masu. Vinaka vakalevu na Kalou na dau sauma na masu. Vinaka vakalevu na veika kece na vakayacori na loma ni macawa sa tu e matai keimami. Kerea na nomuni veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na neimami bula. Ena mataka vinaka ni siga. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Keimami vakalesuya vei kemuni na lagilagi, rokovi, dokai, vakacerecerei, sega tale ni dua e nona, e nomuni duadua ga. Keimami qai masu ena yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni, emeni. Taura tale nomu idabedabe ena mataka vinaka ni siga. Amen. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Kuretaka mada ga na liga koto qori e yasamu. Na imawi, na imatau, i liu, i muri. Haleluya. Tukuna vei koya, au marau niu raici iko. Haleluya, haleluya, haleluya. Kudukudua tiko na draki, rogoca qo, kakua ni veisautaka nomu cava, nomu matadredredre, mamarau ni gole mai na vale ni Kalou. Haleluya, haleluya, haleluya. Io, sa dina sara. Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Haleluya. Amen. Ena vukuna ga na noda italatala qase. Au tu cake meu taura na gauna oqo meu kidavaki keda vakadudua na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Tabarua e cake na wasewase e 22 ni cavutu mai kina, tekivu mai na ikaciwa me yacova i Lami Town. Ni sa kidavaki ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu na vosota. Na gole mai na vale ni Kalou. Haleluya. Kevaka tale ga o dabe tiko nikua, se qai curu tale ga mai vakadua mo mai lewena na noda lotu ena siga levu nikua. Kakua ni rere, kakua ni moce, au tale ga gadreva meu kidavaki kemuni. Dabe keda. Tabarua i cake. Au vakabauta ni sega. Amen. Au kidavaki na italatala Pio tale ga tiko tale ga vata kei keda, vata kei Radini. Haleluya. Sa kidavaki kemudrau tale ga na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu na gole mai, ni vakalougatataki kemudrau vata na Turaga ena siga ni Turaga edaidai. Haleluya. Vei kemuni tale ga na sema tale tiko ga mai na volamata i Viti, na taudaku kei Viti, ni sema tiko mai, keimami sa kidavaki kemuni tale ga na yaca talei. Vinaka vakalevu na sema mai, vinaka vakalevu na veitokoni mai. Mo ni kalougata ka qaqa, vakalougatataki kemuni na Turaga. Haleluya. Vica ga na ka meda veivakananumi tale tiko kina ena loma ni macawa oqo ni da mai sema lotu tiko edaidai, vakayacori tale tiko ga na nodra lotu na luveda ena gym mai ra, ena gauna sara ga oqo. Amen. Haleluya. Da vakavinavinakataka tiko na veika e vakayacora na Kalou ena noda ituvatuva. Vaka tale kina na yakavi nikua na lotu ni Next Gen. Haleluya. Lotu ni Next Gen ena kena gauna ga ya na 5 na kaloko. Vaka tale ga kina na noda masumasu vakaiwasewase, kena gauna ga na 5 kei na 6. Praise the Lord. Praise the Lord. 5 kei na 6, sala muria na noda lolo. Amen. Haleluya. Kena ibalebale, dolodolo tiko ni mataka o ratou mai Naikaciwa. Sa nomudou lolo tale ga. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Na noda ituvatuva na loma ni macawa oqo. Sa kerei meda veitokonitaka tiko na noda masumasu, sala muria na kena lolo. Vaka tale kina na noda vuli Vola Tabu ena siga Tusiti na veimama ni 5. Haleluya. Siga Tusiti na veimama ni 5. Ke o galala, gole mai. Vei kemuni na suka na cakacaka, gole mai. Ena vakayacori tiko kina na noda Bible study. Vaka tale ga kina siga Vukelulu. Amen. Haleluya. Haleluya. Na vuli ni veiliutaki. Kevaka o sega ni tiko na vuli ni veiliutaki, ke o tauri cakacaka tiko, au sureti iko, au vakamamasu vei iko mo tiko na vuli oqo. Emeni. Haleluya. Ena vakayacori tale siga Vukelulu oqo ena veimama ni 5. Life group leaders, haleluya. Vei kemuni kece vakaduadua, talatala, qase ni lotu, tuirara, ke o kila ga ni o tauri cakacaka, mo tiko na vuli oqo. Sa kerei, sa vakamamasu kina, veimama ni 5 ena siga Vukelulu. Vaka tale ga kina na siga Lotulevu ena noda life group. Sa tiko na lesoni, sa vakarau tiko na valenivolavola, rawa ni rairai yani, lai taura dua na nomu lesoni. Na vakayacori tiko na noda life group ena siga Lotulevu ena 7 na kaloko. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Siga Tabu ga na noda lotu, sega ni veisau vei keda, lotu ena 9 kei na lotu ena veimama ni 10, vaka tale kina lotu ena yakavi, kei na ikuri ga ni veika tale eso meda kila. Kevaka o gadreva, iko na cauravou, na goneyalewa, se bera o taura na karua ni kalawa ni vakabauta ena papitaiso ena wai, ena vakayacori tiko ena Siga Tabu oqo. Rawa ni rairai mai, mai biuta na yacamu. Hallelujah. Vei kemuni na cauravou, goneyalewa, ke se bera ni taura na karua ni kalawa ni vakabauta ena papitaiso ena wai. Praise the Lord. E, Kalou vinaka na Kalou eda qarava. So vei kemuni vakaraici ni vakatoqo. Alright, ni o curu mai sega. Kakua ni veileqataka na batabata qori. Dou tu na dua na turaga Nadroga, talatala ni buka. E normal tiko na batabata qori. Hallelujah. Hallelujah. Io, sega ni rawarawa na batabata qo. Io, ni sa curu mai na vale ni soro, na vale ni veitavaki. Mai vakavinavinaka, mai vakarokoroko. Sa veivakarautaki na Kalou, se vavei? Sa veisotavi na Kalou. Maroroi iko, maroroi na luvemu ena loma ni macawa oqo. Dela ni tepeli na cava? Ena, ni da kana, veivakarautaki na Kalou, me qai sega vakacava? Io, ni o curu mai tu na Turaga, tu na dua na same, yaloqu, o, vakavinavinaka. Hallelujah. Hallelujah. Baleta na cava? Na Kalou oqo e dau maroroya tu ga o koya na nona vosa na yalayala kece ga. Sa vo ga o kedaru. E, me vukei keda na Kalou. Hallelujah. Da vakavinavinaka ni rau bulabula vinaka tiko na noda italatala qase, ra dina talatala qase. Au kerei keda na isukusuku, da masulaki rau tiko vakalevu. Sega ni rawarawa na ka rau lako curuma tiko. Hallelujah. Ena nomu masu lo, masu vu ni Calvary Temples, cavuti rau tiko vua na Kalou. Hallelujah. Sa da sarava tiko ga na veivakarautaki kei na veimaroroi ni Kalou ena nodrau bula kei na veivanua sa veivakayacori tiko kina na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. E veisiga kece rui talei vei au. Vakarau me lako vei keda na talatala Sera. Na vunau ga tiko na qori, na yalomu, vakavinavinaka, vakarautaka na qele ni yalomu. Taura na ka me nomu, nomu ivotavota. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Blessed Lord, blessed Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mai Jisu, soli wale mai. Na reki e vua. Laveta na ligamu, na domomu, na nomu vakavinavinaka. Oh, thank you. Thank you, Jesus. Talei dina niu sa nei Jisu e veisiga. E veisiga. Io, hallelujah. Oh, thank you, Lord. Soli au vale. Io, marau. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, the longer, and yes, the longer I serve Him, the sweeter He grows, and the more that I love Him, more love He bestows. Each day is like heaven, my heart overflows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. E veisiga kece. E veisiga kece. Hallelujah. The longer I serve Him, the longer I serve Him, oh, the sweeter He grows. Oh, the more that I love Him, more love He bestows. Each day like heaven, my heart overflows. Oh, the longer I serve Him, the sweeter. Vadua tale, kena vakaviti, rui tale. Veisiga kece, hallelujah, hallelujah. Rui tale vei au. Oh, loloma. Kola ramo siende kiti amo. Oh, marau na rei ko amale tu rui tale dina. Oh, hallelujah, e veisiga kece. Oh, e veisiga kece. Rui tale vei au. Hallelujah, loloma. Oh, hallelujah. Ia wale. Oh, marau. Oh, na reki. Amale tu. Rui tale. Hallelujah. Hallelujah. Oh, la ramosia de kitiamo. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Kevaka e vinaka vei iko na Kalou oqo, vakasausautaki koya. Hallelujah. Oh, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na Kalou vinaka, na Kalou daru qarava. Amen. Sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei koya. Tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, kalougata ni daru tiko ena vale ni Kalou nikua. Hallelujah. Baleta ga na nona loloma kei na nona vinaka na Kalou. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Dina ni kudukudua tiko na draki, ia ni da laga dua na sere vaqo. Hallelujah. Dou dredre. Amen. Na vakadinadina tiko ni o. A? So na gauna ni o laga dua na sere qo baleta ni tarai iko sara ga. Ni o kila o iko na vu ni nomu tiko edaidai na loloma ga kei na vinaka ni Kalou. Praise the Lord. Ke a sega na loloma ni Kalou qo, sega ni macala. Tarogi koya e dabe tiko e yasamu, sega ni macala na vanua o tu kina o iko. Ia na loloma ga ni Kalou. Woo! Hallelujah. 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 Tarai koya tale koya e dabe sara tiko i sau, tukuna vua, o iko tale ga, a vinaka ga na loloma ni Kalou. Oh, hallelujah. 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 Ni o qai lako mai, o qai mai vakadinadina tale tiko. Au via tukuna ni o tiko cala, sega, o tiko donu. Dina ga ni o vakadinadina tiko. Ia o tiko donu ena. Praise the Lord. Amen. Marau ni o tiko na vale ni Kalou. Praise the Lord. Amen. Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Kalou yalodina. Amen. Dua na mataka ni sere na mataka nikua. E? Au vakananumi Ratu Peceli sara vakalevu na mataka nikua. Na sere levu eda laga nikua. Na sere levu cava da laga? Mai ravi tu ga vei Jisu. Ia, e dua na vanua meda ravi kina, da ravi ga vei Jisu. Praise the Lord. Amen. Amen. Vakananumi tale tiko ga vei keda na noda marautaka na 100 na yabaki ni Assemblies of God ena vakayacori tiko mai Lautoka. Amen. Kakua ni sa lako mai na vula o Okotova o qai vaqara na vanua mo lai vaicili kina. Sa tiko rawa na ratou na veiqaravi tiko kina mai rairai volivolavola, se rawa ni o lai raica e dua na vanua. Baleta sa tekivu me book-taki tiko na vanua era vaicili kina o ira na gole sobu. Ia mera tiko ena vakananumi ni 100 na yabaki. Au cavuta tiko na noda vuli Vola Tabu na siga Tusiti. Na 50 na yabaki a vakayacori ga i ke. Na kana a vakayacori ga na driveway ga qo. 75 a vakayacori mai na stadium. Na gymnasium se bera ni tara kina na dome. A vakayacori kina na 75th. Au rogoca ni a cavuti na yaca i Talatala Pio. Oh, ia, Talatala Pio. O koya a qarava na kena caka ena gymnasium. Na vuli ni veiliutaki ena ka 75. Ia na vuli a vakayacori mai na Qo na 100. Mera kau kece yani na gone, na maku, na lako, e? Tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, kece. E, da lako yani. Io, da lako yani. Me qai nodratou itavi na turaga ni Ra dabe tiko e liu qo. Na iliuliu ni komiti na vaqara na vanua meda lai vaicili kina. Kevaka lai sota tu mada na noda qavokavoka sa rauta sara tu ga. Praise the Lord. Amen. Ia. Da lako sobu yani, da lai marautaka na nona vinaka ga na Kalou. Amen. Amen. Sa rui Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Praise the Lord. Ia na ika7 ki na ika13 ni siga ni vula o Tiseba. Ena vakayacori tiko ya mai na mai na rara na Churchill Park. Ratou na da vakaitavi kina. Ia, na italatala qase levu ni Assemblies of God e vuravura, Dominic Io, vakatale kina na ivukevuke. Ratou na vica na lewe ni matabose i cake, kei ratou na le vica tale ga na italatala ena Pasifika. Nodrau italatala mai PNG, Tony Dalaka, vaka tale ga kina ratou na vica na qase mai Australia, ratou na tiko tale ga me ratou na vakaitavi. Qo dua na vuli vinaka. E via rauta tiko 15 na noda vulagi era na via tiko. Au kerea mo masulaka tiko na soqo qo. Praise the Lord. Ko ni qai lai masulaka na November, sa tekivu sara tu ga qo na noda masulaka, lolovaka ena nomu tikina vuni. Cavuta vua na Kalou. Amen. Amen. Me rawa ni da vakananuma na siga qo. Ena da tovolea tale mada na kaukauwa ni Penitiko kei na vinaka ni Kalou. Amen. Praise the Lord. E marautaka tiko na Kalou. Dina ni tau tiko na uca, sa via kudukudua tiko na draki. Ni sa veisau tiko na draki, vaisulu katakata. Amen. Ia. Kevaka vatorosha balavu, vatorosha balavu. Vei ira na turaga. Au raica so vei kemuni na marama ni via dredre ni. Tiko nomu iVola Tabu, raica vata kei au na Cakacaka na kena wase 2. Da veiwasei tiko na siga Tusiti, da na tomana nikua, da na tomana tale na siga Tusiti na noda veiwasei baleta na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou. Nomu itokani vinaka ena ilakolako oqo na Yalo Tabu ni Kalou. Meu na cavuta tale, nomu itokani vinaka duadua. The best friend that you can ever have on this journey is none other than the person of the Holy Spirit. Au cavuta na lotu na mataka lailai, no Holy Spirit, no church. Kevaka sega na Yalo Tabu, sega na soqosoqo lotu. Kevaka sega na Yalo Tabu ni Kalou, ke a karua ga ni dua na club. Dua ga na club. Na Yalo Tabu o koya e vakasucuma na soqosoqo lewe ni lotu. He gives birth to the church. Without the person and the presence of the Holy Spirit in a life, ka kece e mate. He breathes life. Raica mada vakatotolo na Vakatekivu na kena wase 2. Vakatekivu, Genesis chapter 2. Vakatekivu na kena wase 2. Vei kemuni na siga tiko na siga Tusiti. Qo sa lesuva tale tiko vica na ka da veiwasei tiko ena siga Tusiti. Au cavuta tiko na siga Tusiti na Yalo Tabu ni Kalou. He is a divine person. Qo na gauna dau cavuti vaqo, so na gauna dau rogoca na vosa qo. He's a it. Oh, he's not a it. He's a person. You invite him, o sureti koya na nomu bula. E vinakata o koya na veitokani vata kei iko ena ilakolako ena veisiga. He wants to be a companion. Raica mada na wase 9, tikina e 9. Vakatekivu, na kena wase 2. Genesis chapter 2, verse 9. Verse 7. Dua na vosa o na raica tiko ni basika tiko i ke. Na gauna sovaraka kina na Kalou na nona Yalo Tabu, Ena Cakacaka na kena wase e 2. Vica na ka o na raica kina. A few things that accompanied the outpouring of the Holy Spirit. Dua, na suddenness. Vakasauri. Ni sa vakatara na Turaga na Yalo Tabu me dabe na nomu bula, na vanua me o dabe kina, expect the unexpected. Namaka na ka ga e rawa ni vakayacora na Yalo Tabu ni Kalou. Ni o sureti koya me mai dabe ena gauna ni nomu sokalou, ena nomu lotu. Expect suddenness. Expect the sovereign move of God. E sega wale. And then there is the sound. They heard the what? Era rogoca na cava? Cagi. Sega ni raica, era rogoca. Kevaka e dua na ka eda gadreva vakalevu nikua na lotu Penitiko, eda gadreva meda rogoca tale na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou. Sa levu na rorogo sa tu nikua. Levu na ka sa cava, solia kina na daligamu na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa. You listen to a lot of things that e sega ni tara cake na nomu bula vakayalo. Sega ni vukei iko ena nomu ilakolako. Dua na ka edaru gadreva vakalevu. Oh, I need to hear that sound. I need to hear it again. Daru gadreva na tabatamata qo, we need to hear it. Sa qai kena ikatolu. Na raica. E sega ni liu o koya qo, e liu qo. When I hear it, then I see it. I have to hear it first and then I see it. Sa qai raica na cava? I saw flames sit on each one as the Spirit enabled. Ena ilakolako ena veisiga yadua, daru gadreva vakalevu na Yalo Tabu ni Kalou. We need him. Au cavuta, he is a divine person. He, o koya na Yalo Tabu ni Kalou. Na ka e cavuti baleta na Kalou na Tamana e dina tale ga vua. He is omniscient. Kila na ka kece ga. Kena ikarua is omnipotent, Kalou kaukauwa. Kena ikatolu is omnipresent. Tiko na veiyasana kece ga. Kena ikava, he is eternal. Sega ni dua na nona itikatikavu, sega ni dua na nona icavacava. Me vaka au cavuta qo, na lesu ga na veika da veiwasei kina na siga Tusiti. He's everywhere. Kena ibalebale vei iko vata kei au na turaga, marama, vakabauta na Kalou, lotu. Sega ni dua na vanua daru lako kina, daru lako duadua. He is always going with you. You're never alone. The greatest friend, nomu itokani vinaka duadua ena ilakolako ga na Yalo Tabu ni Kalou. Au via vakuria tale ke dua tale. Kena ikalima qo. He is holy. O koya e vakasucuma na bula savasava. He's holy. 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 Vaka na makaneta, just like a magnet. Where there is holiness, you attract the presence of God. Ni o maroroya na savasava ni Kalou ena nomu bula. In my life, Lord, be glorified. In my church, Lord, be glorified. In my home, Lord, be glorified. You, o i kemuni, you, oh God, you, Holy Spirit, tukuna o koya, e yaga vei kemudou meu lako yani. Baleta na cava? When he goes, baleta, kevaka da wilika, he had what? E vica na nona tisaipeli? E vica? 12, vei iratou na 12, ratou le vica, ratou voleka vua. Ratou le tolu ga, ratou voleka sara ga vua. Ia nikua vei iko vata kei au qai cavuta o koya, e vinaka cake vei kemudou meu lako yani. Nikua e rawa vei iko vata kei au to have intimacy. Relationship. Communion. Fellowship. Vata kei cei? Kei na Yalo Tabu ni Kalou. Sa sega wale ga ni dua, sega ni rua. Keda kece, individually, we can have a relationship with the Holy Spirit. Kena ibalebale na kaukauwa e cava? Yeah, you have access to it. E sega ni nodra ga na qase ni lotu, sega ni nodra ga na italatala. Tamata taucoko. Sa rauta me cavuta o koya, e vinaka vei kemudou meu lako yani. It's to your advantage that I go away, because when I go away, he comes. So there's intimacy. Na bula ni veivolekati kei na Yalo Tabu ni Kalou. Relationship. There's communion. There's fellowship. Korinica na kena wase 14, na iotioti ni tikina sara i ra. You can have relationship with the person of the Holy Spirit in a very real and meaningful way. Rawa ni o curu doudou ena serau ni Kalou, o masulaka e dua. Ni o yawa mada ga mai vua na Kalou, e sega ni biuti iko o koya. Rogoca sara, au na cavuta tale. Ni o yawa mada ga mai vua na Kalou, ena sega ni biuti iko o koya. Awa, meu cavuta tale. Ni o yawa mada ga mai vua na Kalou, ena sega ni biuti iko o koya. Awa, meu cavuta tale. Ni o yawa mada ga mai vua na Kalou, e sega ni biuti iko o koya. Sa qai cavuta o koya, dou mada mai me tou mai veivosaki mada. Come, let us reason together. If your sins be as scarlet. Qai cavuta o koya na nona vosa. If the righteous man falls seven times. How many times does the righteous man fall? Seven times. The wicked fall once and he perishes. But the righteous man, he falls seven times. Seven? Yeah, because na gauna kece e lutu kina, he gets up again. He falls down, he gets up again. Na gauna kece e lutu kina. I have a friend that sticketh closer than the brother. Na Yalo Tabu ni Kalou. Ko vukei au meu tu cake tale, meu vakaotia na ilakolako qo. Tarai koya e dabe tiko, sa tukuna vua, daru sa kalougata nikua kedaru. Yeah. Au cavuta na lotu na mataka lailai, ni o suka na lotu nikua. Kakua ni o suka na lotu nikua, lako sobu vaka o vaqara ilavo. Sega, e ta cake, baleta o iko na luve ni Kalou. Tukuna tale vei koya e dabe tiko, sa mo raica sara tu ga qo dua na luve ni Kalou. Au raica e dua o koya sa cavuta vei koya e dabe tiko sana, o koya e dabe tiko sana, rai tu ga vakadodonu. Sega, e drau vakasota mata. Dau tukuna o talatala na buka, drau eyeball to eyeball mada. E? Tada, ni o sa rai mai, au qai rai tale yani. Mo cavuta o, I am a child of God. Kena ibalebale ni daru sa kalawa yani vaqo. Daru sega ni lako tiko vaka e dua na luve ni yali. Sega, daru luve ni Kalou. Praise the Lord. Io. Iko na luve ni Kalou. Ni o lako tu, o lako doudou. O kila tiko o iko na luve ni Kalou. And you have access. Woo! Au wasea mada e rua na ka bera ni da lako na. Can you just go to the truth that I had shared in the first service? The first. Ni da wilika na vosa ni Kalou, da raica na Yalo Tabu ni Kalou sa cakacaka tiko na Vola Tabu Makawa. He's already working in the Old Testament. Na matai ni tamata da raica ni cakacaka na Yalo Tabu ni Kalou ena nona bula, na Lako Yani na kena wase vica? Wase vica? Kakua ni speaking tongue mai, me matata mai na 31. Ya na matai ni tamata ena iVola Tabu Makawa. Na yacana ya. The first person in the Old Testament. Ko e vakasinaiti koya na Yalo Tabu ni Kalou, vakayagataki koya na Yalo Tabu ni Kalou. Ia. O koya e kilai tiko e vica na, is the spirit of revelation, is the spirit of life, is the spirit of promise. Au a cavuta vei keda, da raica mada na cava? Vakatekivu na kena wase vica? 2. Raica mada na Vakatekivu na kena wase 2. Na tikina. na tikina e 7. Tikina e 7. Da wilika vata, da wilika vata. Dua, rua, tolu. A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni, se bera ni o lako ya. A sa cava? Bulia na tamata na Kalou ko Jiova. Ni da sa lako na lotu ni veibulu, na cava e lesu kina qele? Aha. Na yago ga e lesu. The breath of life e lesu vei koya e solia. Sa bulia na Kalou na tamata, se no life. The church without the Holy Spirit, there is no life. Na vosa ga vagataki ke, ceguvi koya. The same word. Na vosa vata ga. Wind. Breath. Vosa vata ga. Ruach. Pneuma. Na cava liu mai, liu mai na cagi na Cakacaka na kena wase 2. The wind came as a rushing mighty wind. When it came, then there was what? The church became the church. Minus the Holy Spirit, there is no church. Kevaka e sega na Yalo Tabu ni Kalou, we're just another club. Na Yalo Tabu ni Kalou e vakasucuma na bula. E kauta mai na bula. E basika na bula. Why? When you, cava? Ni o sa vakaliuci koya ena nomu bula, ni o vakamareqeti koya na Yalo Tabu ni Kalou ena nomu bula, o koya e kila na ka kece ga, tiko na veiyasana kece ga, nona na kaukauwa kece ga. Ni o sa vakamareqeti koya ena nomu bula, o na sarava na ka ga e rawa ni cakava na Yalo Tabu ni Kalou. Give him space. Give him time. Solia vua na nomu gauna, na gauna vinaka duadua. So qo sa 5 na kaloko se o kedru ga. 6 na kaloko se. A sega ni gauna qo. A sega ni kena gauna qo. Rogoci au vinaka sara. Sa sega ni kena gauna qo. Au cavuta ya meu cavuta qo. Au cavuta vei ira na italatala, au na cavuta tale ke vei keda. Eda dau dokadoka o keda ni da tukuna tiko ni o keda lotu Penitiko. You wear the badge, but it's not real to you. O dokadoka ni o lotu Penitiko. In name, in name, na yacana wale ga. Na kena kaukauwa, na kena dina e sega. Rogoci au vinaka sara. E tubu tiko mai qo ena loma ni lotu Wesele, e dua na cagi ni veivakabulabulataki. Dua na cagi e gadreva na Kalou, e vinakata na Kalou. It's a small thing. Ia rogoca qo. Every small thing happens, kevaka e vakatara me cakacaka ni Kalou, it always grows big. Sega ni dua na ka lailai remains small. Na soqosoqo lewe ni lotu ni sa liwa kina na Yalo Tabu ni Kalou, qai cava? Tekivu ga le vica. Qai basika na Kalou na Yalo Tabu. Sa qai tubu. Oti ga dua na ivunau sa 3000. Oti ga e dua, rua, dua ga na macawa sa toso. Rogoca qo, na vanua o vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me cakacaka kina, ena sega ni rawa ni duadua tu ga. Ena tubu, ena tete, ena lako yani me rokovi ga kina na Kalou. Rogoca sara qo, se bera ni oti. Macawa ga qo se qai taura dua na ivola mai vei na lotu Wesele meu lai vunau vei ira na Wesele baleta na ulutaga qo. If you will never, rogoca qo, au dau cavuta na vosa qo. If you don't make room for him, God is no respecter of persons. He is no respecter of churches. Kevaka na Assemblies of God ena sogota tiko ga na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou, ena laveta tale mai na lotu Wesele. Se na vakatubura tale e dua na soqosoqo lewe ni lotu. Keirau dabe kei talatala Kurulou, tukuna vua, talatala, Kevaka eda sega ni cakava e dua na ka, keda na yacada wale ga na lotu Penitiko. Only in name. Why? There is no demonstration of power. Sa sega ni rawa vei koya na cava? Na turaga se na marama vakabauta me curu tale e dua na vale. Why? You are afraid. You only exercise power when you release it. Ni o lako. Rogoci au vinaka sara, au na cavuta tale. He is no respecter. He's not a it. He's a person. Va na ka e rawa ni yaco. Matai, au cavuta na lotu vavalagi. Because he is what? A divine person. You can grieve him. Can you put it up? Oh, na tiko mada i ke. Sa tiko ni vica. Sa davo tu na Kalou, sa bulia tu na tamata. Still no life. The form, still no life. Na cava sa qai cakava na Kalou? A qai ca. Na ka mate tu in form only came to life. Au cavuta na lotu na mataka, au na cavuta. Ena Cakacaka na kena wase 2, na tikina e 1. Au dau cavuta wase mada na vosa qo. You cannot dictate to God when the Holy Spirit comes. Sega ni rawa. You cannot push button God. O rawa ni o cakava ga na ka vinaka, lolo, vakasaqara na Kalou. Vakarautaka ga. When he comes, how he comes, ya nona ga na Kalou. Au cavuta na macawa sa oti, au na cavuta tale ke. Sa lako i vei ira na 500 ko era vakadinadinataki koya? Nona tucake tale mai na mate. Baleta kevaka o wilika na Cakacaka na kena wase 1, 120 ga era wawa tiko. I vei ira na kena vo? De dua so sa cava? Sa dede. Sa balavu tale na wawa caka tiko. Kakua ni guilecava. E vica na siga nodra wawa? 10 ga na siga. And yet they were not patient enough to wait. Noqu masu vei keda na Assemblies of God. Vakabibi o keda na lotu tiko e Calvary Temple. Vulica na lesoni levu ni wawa. Something happens in waiting. In waiting, I surrender my busyness. Noqu osooso, noqu ka kece ya, na cava? I surrender it to God and I say, Lord, Turaga, you come and take control. Nikua, me qai tukuni vua e dua, mai wawa. Au talanoataka na lotu na mataka lailai mai Australia, tukuna e dua na turaga vei au. Au noqu lolo tu qo 40 na siga me lako mai i Serene na noqu lewe ni vale tiko mai Viti. Au tukuna, iko tiko vakacava nomu tiko qo? Tukuna o koya, au se lako tu mai qo se sega na visa, au se lako mai illegal, au se mai tu. Se bera. Au vaka, two wrongs don't make anything right. Au qai cavuta vua na vosa qo, na cavuta tale vei. You cannot push button God, baleta ni o lolo 40 na siga. Qo ena vakayacora na Kalou, baleta niu sa lolo. Can never happen. Rawa ni o lolo ga, o masu, o vakasaqara na Kalou. Lord, let thy will be done. Oti e 40 na siga, na turaga vata ga qo. Ratou lako mai na vica na turaga, ratou mai raici au. Tou lai raica mada na turaga. E cava? O, e cava? Ko na loma ni vale ga, ko na vanua vata ga ko ya lolo masumasu tu kina. Sa vica vata tale tu na kateni. Au cavuta me, au cavuta qo. You cannot. Mo tukuna vua na Kalou, Turaga, au sa cakava na ka kece qo. You must do your part. No. He is God. He is sovereign. Cavuta na vosa ni Kalou ena Joni, tukuna, the wind bloweth where it listeth. Ena liwa na cagi ya, na cava? Na lewa e nona ga na Kalou. O yau meu vakarautaki au ga, kevaka e liwa mai na vanua au tiko kina, hallelujah, sa liwa mai vei au. But I cannot dictate to him the how, the when. Doesn't happen. Sa ceguva na Kalou. Na tamata sa qai bula. Kevaka e sega ni ceguva na Yalo Tabu ni Kalou na soqosoqo lewe ni lotu, it's just a club. E dau sota na veisiga tabu. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, e bibi daru vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. E cavuta i cake me vaka au vakabauta, e bibi me daru vakasinaiti. Nomu itokani vinaka duadua. Vica na ka e yaco ena Penitiko. Matai. Two things happen. Two dramatic changes in God's economy e yaco. Penitiko, matai qo. Ena iVolatabu Makawa, laga mai na Yalo Tabu ni Kalou, vakaukauwataki koya ga, lesu tale. Ni o sa lako mai na iVolatabu Vou, oti na Cakacaka na kena wase 2, sa sega ni lesu na Yalo Tabu ni Kalou. O koya sa lako mai, sa mai tiko. Kena ibalebale ya, ni o dabe tiko nikua ena vale ni Kalou, sega ni dua vakadua na gauna ni o lako dua na siga, o sega ni kauta tu vata kei iko na Yalo Tabu ni Kalou. Matai ni Korinica kena wase 3, Matai ni Korinica na kena wase 6. You are the temple of the Holy Spirit. Tukuna na vosa ni Kalou, he not only be with you, he will be in you. In you. Kena ikarua qo. The Holy Spirit would not be temporary. His presence would be permanent. Sega ni dua na gauna e sega ni vosa kina o koya. Rogoci au sara, Calvary Temple. Sega ni dua na gauna e sega ni vosa o koya. E vosa tiko o koya. O yau ga me cava? Meu rogoca. Leqa tiko ga na cava? Vakarau mai leqa tiko noqu qase i vale. Keitou mani volia vua dua na hearing aid. Kaya ni vara. So na gauna keitou dau vosa vaqo, dau ia o koya. Mani voli dua na hearing aid. O koya ni sa dara na nona hearing aid. Ni tu o koya na nona rumu ni moce, keitou veitalanoa i valenikuro, e rogoca vinaka sara ga na ka keitou veitalanoataka. Keitou sa dau tukuna tale vei bui ni gone, kerea mo tune-taka sobu na hearing aid, coba tiko ya. Dua tale qo. Kila so na gauna ni o na retio, ni sega ni tune donu, dau karakaravi sa. Ni sega ni tune donu na yalomu vua na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou, you don't get the frequency, the right frequency. E karakaravi sa, o sega ni rogoca vinaka na ka e vinakata na Yalo Tabu ni Kalou. Noqu masu vei iko nikua, me vakatubura na Kalou i yalomu e dua na karamaca vakayalo, e dua na viakana vakayalo. You will not give up until he baptizes you in his Holy Spirit. Ena Roma na kena wase 8 qai tukuna o koya, this same Spirit that raised Christ from the dead will raise your mortal body. Ni rogo na davui ni Kalou. Meda sota kece kea. Praise the Lord. Raici koya e dabe tiko e yasamu, tarogi koya, se o sa ready tu se sega. Dua na ka levu me ra tiko vakaveiwatini, me lako e dua, tiko e dua. Raici koya e dabe tiko e yasamu, tarogi koya, iko sa ready tiko na lako se. Au dau talanoataka na se dau cakacaka tiko neitou na. Koya dau so na gauna dau lako mai, dau lako lai cakacaka. Dau lai cakacaka na 4 na kaloko. Dau lako mai na lori mai kauti koya na. Au dau tukuna vua, ni o lai cakacaka, tukuna rawa vei au. Na bogi ni liu, ni o lai cakacaka. Dua na siga, qai sega ni basika yani o koya dodonu me lai cakacaka. Sa qai sega ni rawa ni lako tiko na waqavuka, e vinakati me clear-taki. Sa ratou qiriti radini mai me lako. O koya sa raici au ga niu moce, sega ni mani via vadrati au me tukuna vei au ni sa lako. Noqu davo tu ya. Au qai tatara yani vaqo na vanua dodonu me tiko kina koya. Sa yani. Mani toso sara na ligaqu. Toso. Sa levu levu ni tara tale na moni na davodavo. Au sa vaqo, sega ni rawa Turaga, sega ni rawa. Na vosa ni Kalou ena sega ni lasu vakadua. Never. Na ka vinaka duadua oqo, meda sa tu vakarau. Na gauna ga sa rogo kina, koya tale ni dua e biuta mai, da lako kece yani. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, au sa ready tu oqo. Hey, praise the Lord. Au raica so vei keda vaka e rere na tukuna vei koya. Hallelujah. Tukuna ga dua na turaga ni Idia, kakua rere. Na cagi ni sa dau liwa na cagi. The wind when it blows, vica na ka, matai, it is elective. E digitaka ga o koya na vanua e liwa kina. You cannot dictate it. Rawa ni da tara kece na gaunisala oqo, na lotu Penitiko taucoko, he will choose which church to visit. Na vanua e rokovi kina, na vanua e maroroi kina na nona savasava, na vanua e cava eda vakasaqarai koya ena vu ni yaloda taucoko. He is elective. Na cagi. Mataliga ni koya tiko i vale. Sa i vale na dau vakarau keitou neitou isulu kece ni keitou dau dara mai lotu. Sa dau ready tu na Siga Vakarauwai. Sa yakavi au sa tukuna vei Rajini, ai ni mada dua na turaga balavu de lakolako. Sa vakaraici o Rajini, iko lai lotu i vei? Kelvitana. Iko vakaturaga balavu. Batabata. Keitou na valotu vaviti. Au sa lako mai. Ai na turaga balavu. Na levu turaga. O ratou tale ga na italatala me ratou vakaturaga balavu. Matai ni ka au se bera vakabula vei iratou, sa raici iratou kece. Sega ni dua vakaturaga balavu, o yau duadua vakaturaga balavu. You cannot, sega rawa ni o tukuna vua na cagi, lako mai vaqo. You cannot tell wind. It's not only elective, o koya e digitaka. The wind, kaya na vosa ni Kalou, the wind bloweth where it listeth. Kena ikarua qo. It's effective. O rawa ni o vakila ni tiko na cagi. O rawa. O na raica ga ni sa oti na nona lako na cagi. You can see the effectiveness of the wind. Ni sa tarai iko na cagi ni Yalo Tabu ni Kalou. Oh. You can see the power, e veisautaka na bula. Me rawa vakacava na Kalou me digitaka e dua ko e cakitaki koya vakatolu? Me tukuna o koya, sega, sega, kua ni lako tale, kila o keda ni sa dua e backslide. O yau meu lako sara vakayawa me. Kila meu Baleta ira qori era kilai au vinaka tu ira qori. O yau meu lako sara vakayawa. Sega. Tukuna na Kalou, Pita, o iko a cakitaki au i Jerusalemi. I Jerusalemi ga tu cake. He gives you that boldness, that courage. Raica mada, raica mada, raica mada vata kei na tiki ni Vola Tabu. Raica mada na Luke, na Cakacaka na kena wase e 2. E, Kalou vinaka na Kalou daru qarava. Awesome God. Awesome. Cakacaka na kena wase e 2, tikina e 14. Acts chapter 2, verse 14. Dau wilika vata. Da wili vata. Da wili vata. Dua, rua, tolu. Au taleitaka mada ga na matei ga ni tikina. A sa tu cake o cei? O Pita qo, koya via gutugutu wa ni sa tu vua na marama ya. Qo sa dua na ka veisau e yaco vei Pita, tukuna o koya. Tukuna o koya, a sa tu cake ko Pita. Sa sega ni dro tale o Pita. Sa tu cake sara ga o koya, e vei? Tu cake ko Pita kei ira na cava? Kena vavalagi, and Peter stood up with the 11. Na taro au via taroga i ke. Who you standing with? Who you standing with tells you a lot about what kind of person you are. Ni sa vakasinaiti iko na Kalou ena nona Yalo Tabu, na ka qai yaco. He stood up. Sa sega tale ni dro. He stood up. I vei? Jerusalem. Kevaka o nanuma o Pita dua na ka, sega. Au koya ga kurabui vei au. Sega ni o koya e cakitaki Jisu vakatolu. O koya e saqata sara ga na soqosoqo lewe ni lotu. O Paula. Koya ko e vica na iVola Tabu qori. Me oti ga na Cakacaka, lako sobu, ia sa vica vata na ivola, 11, 12 epistles e vola o koya. Ni tukuna na Cakacaka, na gauna sa vakarau cava, vakamatei kina o cei? Sitiveni. O cei a duri tu i kea? Solia tu na nona veivakadonui me sa cava, vakamatei o Sitiveni. Saula. The persecutor of the church. Dua na denier, dua na persecutor. Me qai vaqo na Kalou, I can still use you. Me qai cavuta na Kalou vei Pita, dina ni vaqori na italanoa ni nomu bula. O cakitaki au, I can still use you. Na leqa vei keda, me keda ni da sa raica e dua e sa malumalumu. O koya qori. Kevaka e rawa vua na Kalou me vagataki Pita. Kevaka e rawa vua na Kalou me vagataki cei? Saula. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu. Raica sara na yaloga ni matana, qai tukuna vua, na Kalou se rawa ni vagataki iko tiko ga. Sega, raica na yaloga ni matana. Au raica so vei kemuni vakaraici au tu ga mai. Kua ni vakaraici au, raici koya e dabe tiko e yasamu. Tukuna vua. Oh, hallelujah. Yeah, he can use you. So sa vaqo. A talatala, iko sega ni kila na noqu lewe ni vale. Dina taucoko, au sega ni kilai koya. Sega ni dua noqu bisinisi na kilai koya. Na icolacola tale vei au na kilai koya. Bibi ga me kilai koya na Kalou. Kena ikarua oqo, sega ni kila na Kalou, o iko tale ga, nomu job naba dua, mo cavuta na yacana vua na Kalou. Kakua ni o cavuta i ke, lai cavuta i ke, lai cavuta i ke. Sa ra lai kila kece o ira qo na nomu bisinisi i loma ni nomu vale. Cavuta vua na Kalou, Turaga. O Paula, o Paula. So na gauna sa o cavuta wavoki, lailai nomu cavuta vua na Kalou. Yadra na mataka lailai, Turaga Paula, siga levu se cakacaka tiko, Turaga Paula, lai yakavi mai, Turaga Paula. Ia? Baleta me kakua ni levu nomu vakadinadina, lako ga mai, lako yani mai, veisau na vini vua na ka kece, o cava? O cavuta tiko ga vei Rabilai, vei cei tale ya, o cei ya. E? Sega, e cavuta vua na Kalou, Turaga, o koya qo. Rogoci au sara, rogoci au sara, ni rogoci au. Raici au mai, ni rogoci au. Me vukei iko na Kalou, solia vei iko na rai mo raica basikata na nona malumalumu. You've got to have the kind of potential na cava e vakasucuma na Kalou ki na yalomu. To look beyond faults. Baleta ya na ka raica na Kalou. Raica basikata o koya na nomu malumalumu, na nomu malumalumu kei cava. Tukuna o koya, au sa na tala tiko ga na luvequ me lai mate ena vukuna. Sega vakadua na iVola Tabu tukuna o koya, veisau, au na qai tala na luvequ. Never. Me cavuta na Kalou, I'm gonna send my son. You change first and then I send him. Never. In God's economy, it's always cava? Au sa solia yani qo. Nomu ciqomi koya kei na nomu sega ni ciqomi koya sa vakatau ga vei iko. Au sa vakabauta ni rawa ni o veisau, au sa solia yani qo na luvequ. Awa, lesu tale vua na Roma. Kevaka sa solia o koya na luvena, Me mai mate, na levu ni nona vakabauti kedaru na Kalou. Qai tukuna o koya, sa sega ni rauta i kea. Meu solia tale ga na noqu Yalo Tabu. Ya na vuna ni sa lako vaqo. So vei keda na ni vosota na marama. So ni sa dau mai tukituki tale o brother ni via lesu tale mai vale. Sa coba tu vua so na moto. Sa qai mai tukituki. Tukituki me curu mai, sa dolo iko, sa raici koya. Na matai ga ni vosa lako mai gusumu, cava mai caka? Ko qori sa lesu mai, sa cakacaka vua na Yalo Tabu ni Kalou me lesu mai vale. Ni sa lesu mai vale me tiko vei iko na yalo vakalou. Rogoci au vinaka sara, na yalo vakalou. That you will have. The love of God that looks beyond my faults and sees my need of Him. That you will look beyond my faults and see that I need forgiveness. E vei na vanua au na raica kina na veivosoti? Au na sega ni raica tale e dua na vanua. Vei iko duadua ga ko e voleka duadua vei au. Kevaka o sega rawa ni o vosoti au, ni ko noqu lewe ni vale, kua tale ni lai lako yani valenilotu ya, baleta ni vanua valenilotu ya, na itukutuku ga e vunautaka na valenilotu ya na bula ni veivosoti. The righteous man, he falls how many times? Seven times. Baleta cava? Every time he falls, God dispenses forgiveness. Tucake tale. Baci toso tale. Oti ya baci. Hai. Cava? Again, God dispenses forgiveness. Tucake tale. E lailai tale na tavo, e. Ko qo sa vuki lutu ga. Vakacava koya na Kalou daru qarava tu na? How many times he knows our weakness? Kila o koya na nodaru malumalumu. Kila dau tiko na dispenser, e? O tara vaqo qai basi. Na gauna kece o tara kina dispenser. Lako ena loloma ni Kalou. Macawa sa oti au taura e dua na email vua e dua na turaga. Qo na nona email, au na sega ni cavuta na yacana. Qo ga na uto ni nona. Talatala, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni dau sikovi au mai. Na gauna au sotava tu kina na dredre, you were the only person that showed up to my place. Na gauna au duri tu kina mata ni valenilotu mo lululu vei au, I felt like I was somebody. Au sega ni tukuna vua na ka e cakava e vinaka. I didn't tell him that. Au sega ni tukuna vua ni cava. Na ka o cakava tiko e okay. It's not okay. Au na sega ga ni dusi iko meu cavuta vei iko, you no good. Lewa, can you come? Dua ga vei kemudrau. E marama ni vei? Ha? Ha? Marama ni Lau? Mai, Lau mai vei? Ha? Totoya, Lau sara mai. Kevaka marama ni Lakeba, au na tukuna tale vei iko mo lai dabe tale. Na gauna sa ratou kauta mai kina na Farisi, o ira na lotu, na marama, ena Joni na kena wase 8. Rogoca qo na uto ni ka era cakava. E sega soti nodratou kauwaitaki koya. O ratou vinakata ga me cava? Cavuta na vosa ni Kalou, they tried to trap Jesus by using a woman. Sa ratou qai cavuta vei Jisu na vosa oqo. Kaya na vosa ni Kalou, o koya me lauvi ira na vatu. Baleta ni tobo o koya na ka e cakava tu. Rogoca vinaka sara. Au sega ni kila na ka e vola o Jisu, baleta e galu na vosa ni Kalou. Ia cavutaka na vosa ni Kalou, tekiduru o koya, qai volavola na nuku. Ia o ratou na duri tu qo. O ratou sega soti ni kauwaitaka na bula ni marama qo. O ratou bibi ga vei ratou me ratou trap-taki Jisu. Sega soti ni ratou kauwaitaki koya qo. Noqu masu vei iko, mo kila o iko na ka e bibi vei iko. Sa qai tekiduru o koya. O ratou na duri tu qo. Koya na metali. Koya na metali ni lotu vakadede. O yau general superintendent. O yau na, au a councillor. Au a tu ira. Kena ka taucoko o ratou na duri tu i kea. Sa ratou yadua tu na vatu. Brother, e kaya na vosa ni Kalou na lawa qo. Na vatu me gole vei ka qo. Rua na taro, matai qo. Kevaka dou sa bibi nomudou toba qo, baleta e cavuta na vosa ni Kalou qo. We caught her in the act. If you caught her in the act, where is the man? Matai. Kena ikarua qo. Nodratou duri kece tu i kea na Farisi, ka sa qai tekiduru o Jisu. Sa qai volavola na nuku. Qo ga na ka au, qo ga na ka au kaya. Na cava beka a vola o koya? Qo sega ni volai na vosa ni Kalou qo. Qo na noqu vakanananu. Au vinakata ga me matata, e? Qo na ka au nanuma au ni vola o Jisu. Kila na cava vola o Jisu na nuku? Nodratou ivolavola ca vuni. O ratou na Farisi. So na gauna na levu ni noda dokadoka da guilecava ni tu tale ga noda malumalumu o keda. I'm so willing to see the fault in your life. I cannot see that I even have some big ones in my own life. Na Yalo Tabu ni Kalou noqu itokani vinaka ena ilakolako oqo. So na gauna dau vakacilava vei au so na ka au sega ni raica rawa. Qai cavuta na Kalou o Jisu vua na gone yalewa oqo. Sega ni tukuna o koya, okay, set, set, set. Sega, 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 sega ni cavuta. Tukuna ga na Kalou vua, marama, nikua lako yani. Go and sin no more. Just go and sin no more. What? I release you. Au via cavuta vei kemuni na lewe ni lotu e Calvary Temple nikua. Ciqoma na veisereki ni Kalou ena nomu bula. Ni o suka na vale ni Kalou, ni o curu na katuba qori mo lako, kakua ni o lako i ke me vaka o vaqara sede. Ia, tacake, o iko na luve ni Kalou. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, iko na luve ni Kalou. Sega, e cavuta i cake, iko na luve ni Kalou. E Calvary Temple, cavuta i cake, o iko na luve ni Kalou. Woo! Hallelujah. Na walu. Ena wala ni o suka na vale ni Kalou. Se sega ni taucoko na bula. Sega ni dua e tiko na vale ni Kalou nikua, rogoci au vinaka sara, sa taucoko na nona bula. None. But we are all people in the process. Na levu ga ni noqu cava, dolovi au vua na Kalou meu tukuna mai na Kalou, Turaga, qo i ke, na vanua e leqa tiko i ke. Turaga, leqa tiko, set, set, taucoko, set tiko, sa vua ga e dua na ka, leqa tiko ga i ke. E so sa set na ka taucoko, koya ga qo e leqa tiko vakalevu. Dua na sere, dua na sere dau laga i liu. If he's not Lord of everything, he's not Lord at all. Me Turaga o koya na ka kece ga na nodaru bula. Hey, praise the Lord. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, au marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Au vakacegu ena gauna ni leqa. Au vakacegu. Woo! Hallelujah! Na cava? O, au vakacegu ni. O, ko vora. tale vakadua na sere qo. Kevaka o tiko na vale ni Kalou nikua, o gadreva na veimasulaki ni Kalou. O gadreva na Kalou na mataka nikua. Biuta ga nomu idabedabe, gole cake mai, eda na mai taura dua na gauna eda na masu. Ni bera eda na veisukayaki ena. Hey, praise the Lord. Amen. Tu cake vata kei au ena mataka nikua. Me vakarawarawataka na nomuni veitosoyaki. Amen. Na kerei iratou na italatala, na qase ni lotu, na gole cake mai. Eda na masulaki kemuni na lewe ni lotu nikua. Amen. There is peace. Mai kalawa mai na vakabauta. Kevaka o gadreva na Kalou. There is peace in the middle of the storm. Hallelujah. Oh, there is peace. Though the world be raging, oh, in the shelter of His, au vakacegu, au vakacegu. Ola ra momo moria dele revesi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, la mama riandele revesiete. Oh, there There is peace, there is, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tauca tale e dua nomu vosa ni vakavinavinaka na mataka edaidai. Ciqoma, ciqoma, ciqoma na veivakabulai. Ciqoma na veisereki. Ciqoma na veivakaukauwataki. Ciqoma na veivakasinaiti ni Yalo Tabu. Ciqoma na isau ni nomu masu na wekaqu. Ciqoma na nomu kalougata. Ciqoma na nomu bula vinaka. Ciqoma na veika lelevu sa solia na Kalou ena mataka edaidai. Hallelujah, hallelujah. Turaga, keimami tacake ena yalo e vakavinavinaka. Mami vakavinavinakataka na dina ni nomuni vosa. Turaga, ni kena vunautaki ena mataka edaidai. Turaga, keimami vakalougatataki vakaidina mai vei kemuni ena mataka vinaka oqo. Turaga, era duri na nomuni tamata, na nomuni serau. Era kalawa cake mai na vakabauta, ni ra kila ni o i kemuni ga na iwali ni neimami leqa ena siga vinaka oqo. Turaga, na duidui leqa cava ga era kauta mai, keimami vakabauta edaidai ni ko ni sa takoso, ni ko ni sa cakacaka yaco. Vei koya e lako mai vauci beka na ivau ni mate, ena yaca i Jisu, keimami sa ciqoma na veivakabulai mai vei kemuni ena mataka oqo. Vei koya e lako mai vakatataro, vei koya e lako mai leqa beka vakailavo, vei koya e lako mai leqa beka vakaveiwekani, se yali tiko beka na lewe ni matavuvale, ena yaca i Jisu, keimami sa ciqoma na isau ni neimami masu ena vakavinavinaka na mataka edaidai. Turaga, me ra na vakasuka na luvemuni edaidai, me ra na kauta lesu na vakavinavinaka, me ra lesu ena vakacegu, ni sa ra kila ni sa takoso o lomalagi ena nodra bula ena mataka vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami rogoca, na itokani vinaka duadua ni Yalomuni na Yalo Tabu, ena sega ni biuti keimami se laivi keimami ena dua na gauna. Edaidai ka lako yani, ni tiko tawamudu vata kei keimami ena veidraki ni bula kece ga ena lako curumi yani na loma ni macawa oqo. Keimami vakavinavinaka ni ni sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vakacegu, vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura, me sa neimami votavota ena mataka vinaka edaidai. Keimami na lesu ena vakavinavinaka, keimami na lesu ena kaila, keimami na lesu ena marau, ni sa bula na Kalou keimami qarava. Keimami na bula vaka tale ga kina. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na macawa ni qaqa na macawa oqo. Macawa ni tukuni yalo. Macawa ni vakayaco ka lelevu, Turaga. O, keimami na vakadinadinataka tiko na veisiga ni sa talei ga na bula ni vakararavi vei kemuni. Vakarau me keimami na vakasuka na nomuni vale. Liutaki ira na luvemuni ena loma ni macawa vou oqo. Vanua ni veiqaravi cava ga era na gole kina, vanua ni cakacaka, se veitosoyaki na veivanua eso. Mami masu na noqu Kalou ni liutaki ira, ni tiko vata kei ira na mataka edaidai. Nomuni vosa keimami rogoca na mataka nikua. Kakua ni lutu wale na neimami Kalou. Lutu na qele vinaka ni yaloi keimami. Keimami rogoca, ka mani rogoca, ka vakayacora sara na veika o ni vosa tiko kina ki vei keimami ena siga. Nomuni lumuti, keimami vakavinavinakataka tale vakadua na nona bula. Turaga, vakaikuritaki tiko ga na bula vinaka, na kaukauwa, na qaqa. Veivanua eso ena dau lai vakaitavi kina, keimami sa tataunaka nona bula, nodrau bula vakaveiwatini, matavuvale, me ra sa kune kalougata mai vei kemuni ena veigauna taucoko sara. Oqo na neimami masu. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvei Kalivari. Vinaka vakalevu na nodra bula na wekai keimami era sema mai na mona livaliva edaidai, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sa neimami masu, Turaga, ni vakalougatataki ira ena vanua cava ga era sema mai kina edaidai. Oqo na neimami masu. Oqo na neimami vakavinavinaka. Mami vakalesuya vei kemuni na vakarokoroko, na cecere, na dokai. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Lululu vakadua. Vosa vakalougatataka na liga ena mataka edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na vosa ni Kalou, vakavinavinakataki tiko na noda kalawa cake mai ena mataka edaidai. Sa noda masu na Kalou me na veivakalougatataki tiko noda bula, noda matavuvale, vakabibi na macawa sa tu qo ena matada. Na Kalou me na veivuke tiko ka veivakaukauwataki tiko ena noda bula. Kalivari, ni o suka na mataka nikua, gole lesu vata kei na kaukauwa ni Kalou. Suka tale ga ena veivakalougatataki ni Turaga, me vakalougatataki keda na Kalou ena mataka edaidai.